Атыраудың қай өзені де мынау? Жайық па? Жайық, жайық. Жайықтың жағасындағы елдер. Анау кім тұрған? Памятник. Ленинге ұқсамайды. Оқы, оқы, және оқы. О, әлжан. Байқадам ес шығыватың дәртін, сарсудың есі. Сарсудың есі шығы. Ертең өзіңді YouTube-тан көресің. Қазір тоже өстіп, Грузияға деп видеолар неге жалып тұрмын? YouTube-тан көрдім енді. Не деп? Саған қаймет қолмышты, мен сүйесегін деп саған сен емес кезіңіз бұл құрысқа. Тойын ма? Тойын видеосына ма? Бекір видеолар бұл, Грузияға деп аман деп. Намаздарыңыз жасыл емес бұл, несі бұл қалаласы. Қасыма, құшына. Ақ ба? Ақ. Ақ. Біздің сол қаразы жігіттері өзі қабақтан жігіттерін жігіт. Әлі екінші машина келеді деп тұр, жаңа тоз жүр. Құразы жігіттерін өзі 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 Әлжан мен ерке олан кеттен. Газандарға су сүйі бар жылап. Адамдардың бәрі кеш-кеш шығып, прогулкада жүрген. Менің номерінен емес, точно телефоннан емес ол. Ондай. Сезден шар. Жантер, неде отырдың походан деп? Бункерде ма? Может, келер басын жүн бар. Жүн номер жүр. 87 деген болғанда. Аха.